Bakit? Kanina po. Dahil lang. Wala pa. Boss Kid! Doon ako mano. Ma'am, shoutout mo nga si Kuya Wish. Kuya Wish. Shoutout Kuya Wish. Bump bump. Shopee family, Shopee family. Kaya galingan mo yaya. Ikaw muna si Aden. Magganapan mo na ikaw maging Aden ha. Pakita mo yung laro mo. Wala si Aden kasi nag-swimming eh. Wala rin si Abag. May laban. Hindi ko pa alam mo magkano nabot. Malaki yan. Wait lang. Oo. Titignan ko muna kung magkano. Shoutout dito sa Santa Rosa, Laguna guys. Lalaro si Aden tsaka si Iyay. Kalaban tong dalawa ng Santa Rosa. Laki. Pagtapos na ito, nandito na naman kami sa Kabuyaw. Pagtapos, lipat kami Kabuyaw. Ang laban na to ay biglaan lang po. Hindi po nakaset to. Kumbaga, inimbitahan lang kami dito para mapalaban. Panalo na kami una. Ito na yung pangalawang laban namin. Let's go. Lipat kami nito pagtapos. Si Iyay lalaro. Yay, tara Yay. Basta pag alam mo na double screen o pick and roll, tirahan mo na agad. Pero pag alam mo double screen, i-lay up mo sa board ha. Basta alam mo na yun. Ha? Sisigawan kita na sisigawan pag alakanin na, ha, makinig ka ha. Right, pag sabihan mo, wag mong papatayin yung bola. Tara. Game. Okay na. Salamat ma'am, thank you po. Salamat. Shoutout sa mga tropa dyan guys, pa-share kami ng live. Ito, si Iyay palalaroin natin. Ito, itong bata na to, may nakikita akong potential dito. Makikita nyo rin sa mga money game namin itong batang to. Kaya panoorin nyo to, let's go. Dito kami sa Laguna guys. Yay, ano masasabi mo Yay? Galingan mo. Mga taga-PSD, manood kayo dyan. Manood kayo, mga taga-pasty daw. Ay, peace bomb pare. Shoutout sa mga tropa. Thank you. Shoutout sa inyo tol. Tingnan natin yung tandem nito. Ayan, nag-usap silang dalawa. Tingnan natin. Sige. Oo. Sabi mo kay Ryan. Bulong mo kay Ryan. Sige Ray, okay na yun Ray. Okay na yun, 26,400. Pwede na yun. Sige Ray, okay na yan. Sige. Sige na. May ano naman tayo eh. May TF naman eh. Okay na yun. Game, start na to guys. Guys, pausod kayo guys. Kaya pwede pa usod. Usod kayo ya. Usod. Ito pares kalbo. Ayaw magsiusod. Kalbo, pausod ako kalbo. Kalbo, pausod. Sige, ikaw na. Shoutout guys. Yan, Iyay lalaro, Iyay. Iyay Ryan, dito tayo sa dulo. Galit si Iyay. Saibet pa. Sige, Yay, bakbakin mo, Yay. Bang! Baka Iyay yan. Malaadin din gumalaw yan. Shoutout doon. Yay, galingan mo, Yay, ha? Alalay. Oh! Yay, kuha Yay. Sige, Yay, asal Yay. Iwas sa foul. Yay, wag ka mag-double, Yay. Live ball, pick and roll. 2-0 sa bako. Yay, easy lang muna. Antayin mong pumesto si Ryan, Huwag kang magmamadali. Yay, ha. Antayin mo muna si Ryan. Sa pool. Sige, okay lang. Apir, Ray. Okay lang yan. Mamaya tatay si Bob. Yay, kabila, Yay. Oh! Yay, kuha, Yay. Sige, Yay. Bilang rep. Yay, relax. Okay, bakbak lang Yay, baklak lang.
Yay, wag mo yakapin. Ganun lang, sundutan mo lang. Sige. Ilan sa foul? Pick and roll, Yay. Tignan mo si Ryan. Tignan mo si Ryan. Walang oras yan. Pick and roll. Kabila, Ray. Yay, oh. Yay, tagus, Yay. Nasa likod kami ni Bob. Pang! Depensa, Yay. Depensa. Matibay yan. O, ito. 3-2. 3-2 score. 3-2. Susunod kay Adin yan. Ganyan dapat yung mga player mo. Yay, iwas sa foul lang, Yay. Good. Sige. Magulang din yan. Bam, ano kinakain nan, Bam? Basura. Basura. Yay, diyan ka lang, Yay. Diyan ka lang. Beng, beng. Ating bola. Sabay ko. Kuha, Yay. Yay, pick and roll yan. May pick and roll din, Yay. Yay, tagus, Yay. Safe. Oh. Sige, okay lang. Yay, huwag kang magmamadali, Yay, ha. Same ball. Yay, easy ka lang para ma-relax yung ano mo, sarili mo, ma-relax. Easy lang, kalma lang. Lamang tayo. Tira, pare. Pare, tira. Humingi na sa puwet. Patay ko. Sige, Yay. Yay, pick and roll. Sige, kaya mo yan, pick and roll. Ayun, oh. Wow! Malaadin din yan. Sige, Yay. Bilis tayo. Yay, double screen yan, Yay. Yay, tagus. Ayos na. Wow! Tangina, malaadin yan. Sige, Yay, depensa na, Yay. Saluhin mo bang nga? Oo! Saluhin mo! Oo! Tama, matigas yan. Wow! Yay, kuha, Yay! Kuha! Bigay mo kay Yay, Ryan. Yay, tirahan mo, ayan, double screen. Shooter yan. Oh! Wala, good. Nice, Yay. Score, lamang tayo dalawa. Yay, relax lang, Yay, ha. Huwag kang magmamadali, pare, ha. Nice, Yay. Huwag kayo yumuko. Tayo, gago. Tayo, gago. Huwag ka. Relax lang, Yay. Relax lang. Easy ka lang. Nice. Huwag ka lakad na lakad. First time lang yan. First time ni Iyay si ulutan. Malupit to, ma'am. Malupit tong batan to. Maraming kakatayin to. Ganito yung mga player. Score. 5-2, 5-2, pare. Yay, depensa, Yay, ha. Gamit pa, wala. Yes, bakbak, pare. Yay, 1, 2, 3. Depensa lang, Yay. Sige, saluhin mo. Matibay yan, Brad. Skalabay. Nice, sige, okay lang. 5-3. Yay. Gamit ka ng foul pag alanganin, ha. Tusok mo yung kamay. Paulin mo. Huwag ka magpadali, dali lang. Kabila, Yay. Sige, okay lang. Sige, sundot. Sige, matigas yan. Tangina mo. Adin din yan. Pumasok. 5-4. Sige lang, okay lang yan. Sige, buga lang. Huwag kayo yumuko. Sige, first time mo lang naman, eh. Antay mo lang, ayun, oh. Dahil lang, Yay, sandali lang. Yay, hatawin mo. Sige, okay lang yan. Sige, bakbak tayo, Yay. Bakbak tayo. Bam, magaling lang yan, Bam. Tingnan mo si Ryan. Tingnan mo muna si Ryan. 7.
O, tingnan mo muna si Ryan. Mamaya ka na dumalaksak. Mamaya ka na sumalaksak. Sige. Tagos ka na, tagos ka na. Yay, tagos yay. Sige, salubungin mo, asuhin mo. Asuhin mo para mawala. Yan. Sige, aso. Okay lang, okay lang, okay lang. All for sa foul. Sige, Yay, patirahin mo. Kanan lang, Yay, kanan. Pumasok, bago. Yay, bakbak tayo, Yay, bakbak. Ayun o, ayun o. Yay, Yay, shooter ka, huwag ka kasi yumuko. Shooter ka naman, itirahan mo. Ayan o. Sayang. Sige, okay lang. Sige, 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 pinapalapakan ni Kid. Sige, kaya yan, sige. First time mo lang naman eh. Ayan o. Kuha, Yay. Wag, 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 wag! Okay lang, okay lang. Sige lang. Sige na, okay lang. Rep, time out kami, rep. Time out, time out. Relax na lang, hayaan mo lang, hayaan mo na. Pakinggan mo kasi ako. Pakinggan mo kasi ako. Pakinggan mo ako. Relax ka lang, nagmamadali ka kasi. Si Ryan kasi titignan mo, doon ka kasi magpapahinga kay Ryan. Tignan mo si Ryan. Tignan mo yung pick and roll niya, yung double screen niya. Relax ka lang. Tubig, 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 boss kid. Ito, tubig oh. Oh, Yay, tubig, Yay. Sige, sige, matagal pa yan. Oo. Yay, tubig, Yay. Relax lang kasi. Relax lang kasi. Huwag ka magmamadali. Basta tignan mo lang sara. Huwag ka masyadong tubig. Oh. Arwin Santos. Okay, okay lang yan. Okay lang yan. Diskarte lang. Kunyari napapagod ha. Para may saibet ha. Sige, katayin nyo na. Katayin mo na. Bakbakin na yan. Sige na. Bakbakin mo na. Okay na. Bakbak na. Ayun na oh. Right, bakbak na. Iyay ha. Iyay, bakbak na iyay. Wala pa, wala pa. Pagod na Rayo. Pagod na. Pagod na. All, all, all. Good, good. Kuha, Yay. Abulin mo, Yay. Bilis, labas, labas, labas. Pang. Nice, Ray. Score, score. 7-6, 7-6. Lamang kami. Yay! Dikita mo na. Dikita mo na. Huwag mo pakawalan ng bola. Huwag mo yakapin, Yay. Huwag mo yakapin. Sige, sige. Asuhin mo. Sige, asuhin mo. Labasan yan. Paulin mo, paulin mo, paulin mo. Yay! Bakbak! Bakbak yan. Pick and roll. Double screen, oh. Bilis. Pang. Utang na mo. Yay! Yay! Tagos kasing ganun. Tatagos ka sa gilid. Tuloy mo lang. Pagod na to. Sabay, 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 sabay. Sabay, sabay. Sabay. Kaya na sa pet, oh. Iyay! Tara. Abulin mo yung bola. Sige, mawawala yung hapo mo. 26 yan, Yay. 26 mil yan, Yay. Yay, salubong. Yay, kuha bola. Sige, pick and roll.
Yay, tara, yay. Aden, Ryan, tara. Tara dito. Gumamit kayo ng pick and roll, Ray. Pick and roll kayo. Dalawa kayo, pick and roll. Maya. Sige. Ray, huwag kayong magbasa. Huwag kang maganyan, delikado yan. Bakbakin mo na ng bakbakin. Hop! Ray, bakbak! Pag alam mo na kasi nagdo-double skill si Ryan, tatagusan mo, titignan mo yung butas niya. Para alam mo yung gagawin mo. Ha? Sige, bakbak! Puso! Lamang kamisa. Tuloy mo, Iyay, ha? Kunin mo, sige! Anday mo si Ryan. Kabila! I know! Bilisan mo! Nice! Bilisan mo! Penalty na, yay! Penalty na! Yay, sure ball mo, yay, ha? Shooter ka naman, eh. Yay, sure ball, yay, ha? Tangina mo, sablay. Sige, okay lang. Sige, nagsisimula ka pa lang. Yay, dito tayo. Pagod na yan, yay, oh. Sige, nagsisimula ka pa lang. Matibay tong kalaban mo, pero maganda pinapakita mo laro. Matibay kalaban nyo. Santa Rosa, Laguna yan. Sige. Ray, alalay, Ray. Yay, bilis! Pick and roll. Sayang. Penalty lang. Huwag ka kasi magmamadali, ay. Bigyan mo ng puso yung free throw. Alalay. Makinig ka kay coach kasi hindi ka maganda nakikinig siya sa Oo. Tibay din yung kalaban. Palag. Cool. Nice one. Tama, Bam. Yay! Puso, gumamit ng foul. Di baling free throw. Huwag sa basic lang, ha? Sige. Matibay kalaban nyo. Kuha yay! Ray, bigay! Tirahan mo. Sige, tirahan mo. Andali lang, si Ryan. Sige, ay, okay lang. Tibay, oh. Tibay ni Iyay. Yay, bilis! Sige! Kuwayay! Foul! Sige yan, okay lang. Tama lang yung napapagod ka para mawala hapo mo. Relax mo lang. Tama lang yan, matibay kalaban nyo, eh. Mausay din, eh. Sige. Ray, wala ka sasabihin dyan, ha? Sige, yaman na, yay! Bilis! Huwag kang magpapahinga. Ayos na. Yay, tatlo lamang, yay! Yay! Gumamit ng foul pag alanganin, ha? Depensa, yay! Tibay ni Iyay. Nice, yay! Tibay, oh! Oh! Nice, tama! Dito ka. Hinga, kuha hangin. Utang ina mo, Ray. Kuha hangin. Panyo. Hindi, okay lang. Sige, sana yan. Ano mo muna kahit 8. Ray, kuha ng basa, damit. Kuha mo ng damit. Kahit mga damit lang. Wag yan. Wala. Sige, yay. Bakbak, yay. Dali, yay. Double screen. Tagos, yay. Foul. Sige, foul. So, sige na. Relax lang, yay. Sige, yay. Basic! Allah, bak. Ayağını bak. 9-6 na, yay. Ayos na. 0-6, yay, ha. Shooter, yay, ha. Yay, gamit foul.
Excited lang si Iyay maglaro. Kaya ganun siya. Kaya umi-smile siya, tumatawa. Pero magaling. Galing oh, puta. Sige, Iyay. Ryan. Salpukan. Tibay nung kalaban din. Alis yan, alis yan. Oh, alis kayo dyan, alis kayo dyan. Yay, gamit foul, Yay, gamit foul. Nice one, galing. Nice. Tara, tara, nice, nice. Nice, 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 nice. Tama yun, tama yun. Pagod na, Yay. Ryan, di na. Kuha kayo ng damit, kuha ka ng damit. Alis yan, Yay. Sige, pero muna ng damit. Hindi, palaban mo na lang. Baka naanto mo na. Oh. Ray, pamunas na Rayo. Pamunas, punasan mo. Wala, Ray. Bakbakin mo, Ray. Bakbakin mo. Hawakan mo muna. Papalitan ko na lang yan. Yay, relax ya, Yay, ha. Relax, ha. Nice, nice, nice. Sige, bakbak lang, Yay. Bakbak lang, Yay. Yay, relax lang. Ayun na, double, Yay. Double, oh. Nice one. Wow! Tangina, di ka tama. Yay, depensa lang, depensa lang. Sige, Yay. Gamit foul na Ryan. Ryan, gamit foul ha. Banggay mo, salumin bangga. Saluin mo. Sige, nice one, galing. Apir. Yay, tara, Yay. Yay, tara, Yay. Sana tama. Leeg. Pag pinapaul mo, apir-apiran mo ha. Ah, nice. Walang masamang tao dito. Ah, sige na, Yay. Apiran mo lang. Pang. Score. 0-7. 1-7, 1-1. 1-7, 1-7. 1-7. Yay. Pasok mo. Sige, saluin mo. Sige, saluin mo. Nice one, galing ni Iya. Sige, aso. Tangina, Aden. Nice one. Oy, foul. Nice one. Nice. Sige. Nice. Yay, shooter Ray ha. Yay, sureball Ray, sureball. Yay, sureball Ray ha. Yay, sureball. Mahangin. Pang! Tibay ni Iyay, putang ina. Husay. Ang husay ng bata. Grabe, sumasalo ng bangga. 14 anyos pa lang. 14 anyos pa lang yan, ha? Tibay. Uy, gago. Ray, paulin mo na, Ray. Sige, Ray, paulin mo na, Ray. Nice one. Yay, tara, Yay. 14 anyos pa lang, ha? Tibay na. Yay, tara, Yay. Tama lang yun. Diba nawawala hapo mo? Tuloy-tuloy mo lang, di ba? Yan. Tuloy-tuloy mo lang. Huwag ka umupo kasi. Tibay din. Yay, double screen. Ryan, double ha. Pick. Yay, tumingin ka muna kay Ryan ha. Tignan mo muna siya. Iti-double screen niya yan ha. Pick and roll. Pakinggan mo. Ayan o. One meter. Iyay, layo ka para may buwelo. Sige, Iyay. Ayun na, oh. Iyay, bilis. Tangina mo, Iyay, ang tibay mo, bata. Grabe ka. Paulin mo na yan. Tibay mo, pare. Galing mo, Iyay. Tangina mo. Ibay. Nice, Iyay. Oh, tibay, gago. Shooter, para sa'yo. 3-9. Ray, gawan mo naman ng bagong momentum para hindi na kayo magkasakitan. Bitawan mo siya ng malayo. Shooter ka naman eh. Sige. Jay, dahil dito lang, Yay, oh. Yay, perimeter. Alalay lang muna, pero pag di-double screen, butasan mo, double screen.
labas yay. Ray, tira, Ray. Basic! Banggaan, banggaan. Wow! Oh! Oh! Ray, bakbak! Pick and roll! Sige! Sige! Sige, pare! Bakbak, pare! Bakbak! Iyay, ayun o! Pa! Nice, nice! Tangina! Nice, yay! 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 Wala sasablay, ha? Sige, sige. 14 anyos pa lang yan. Antibay, antibay. Bagong tuklas. Score natin, Jordan Balaya, 3-9. 3-9. Sige na, Ray. Bilis, yay! Uy, putang ina mo sumablay. Sinayang mo. Sige, okay lang, okay lang, okay lang. 3-9, 3-9. Yay! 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 Foul. Nice one. Huwag ka na makipagyakapan doon. Lamang tayo eh. Huwag tayo makipag... Yay! Ray! Shooter ah. Tag-isa na kayo ng bantayan. Tag-isa. Para hindi ka na maligaw. Nice one. Yay! Tirahan mo na. Lamang na tayo 5. Yay! Alis na dyan, Yay! Yay! Shooter din yung kalaban. Yay! Kuha bola, Yay! Bigay mo, Ryan. Bigay mo, Ryan. Tirahan mo, tirahan mo. Sige. Sige, tirahan mo, tirahan mo. Oh! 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 Umupo. Oh! Umupo. Oh! Yay! Tiraray! Nice, Yay! Gago, lupit. Tayo ng bata to. Tibay, gago. Oh, si Ryan pagod na oh. Itong bata hindi pa oh. Tayo na mo iya yung tibay mo. Ano ba yan, Yay? Huwag kang magmamadali. Diyan ako magagalit. Diyan ako magagalit. Yay! Yay! Madali, relax lang. Oy, poro. Shooter. Yay, bakbak kasi. Foul. Talo ka, Ray. Ayusin mo yung free-throw mo. Taka na sinasayang mo 2 free-throw yun eh. Huwag mo sasayangin yung free-throw. Doon na tayo mananalo eh. Natatawa lang ako sa'yo eh. Ay, relax lang. Sinasayang mo yung free-throw. Nice, Ray. Iyay! Iyay! Seryoso tayo. Oo. Ray, bitawa pa. Bitawin mo, Ray. Pabitawin mo. Sige. Shooter talaga. Yay! Kuha! Offensive pa yun. Sige, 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 sige. Sige, sige, okay lang, okay lang. Score, score, score. 5-3, 5-2, 5-3. Iyay! Tara nga dito! Tara dito, seryoso tayo. Dalawa na lang lamang natin. Ayusin mo. Rep, bigay mo na rep. Tawag naman na maayos yun eh. Ayusin mo yung free throw. 17 yan. Wala. Tawag niya yun eh. Tawag niya yun eh.
Yay! Ano tayo? Game ball na sana. Game ball na sana yun, oh. Dalawang sunod. Oh, di ba? Tangin yan. Relax lang kasi, relax lang. Ating bola, rep. Bigay na yung rep. Ay, wala! Bam, puminga na sa pagkakita ton, Bam. Ayun, no? Ayun na, rep. Ayun na, Ray. Sige na, Ray. Yay! Tignan mo na naman si Ryan. Butas kayo. Butas, pick and roll, double screen. Ayusin mo yung tira mo. Ayusin mo. Alright, ayun na. Butas na. Bilis! Double screen na yan, oh. Nice one. Tibay ni Iyay. Putang ina. Time out. Yay, tara. Diba? Seryoso muna tayo. Focus muna tayo sa laro. Last na tayo, ha. Focus muna tayo. Sayang yan. Ang layo natin. Last 3 na. Last na. Last. Focus tayo. Focus. Pauli na nila. Tapos, Yay! Dito ka na. Dito ka na. Ray, patry mo, Ray. Patry mo, Ray. Patry mo, Ray. Yay, layuan mo yan. Layuan mo. Layuan mo. Bantayan mo lang. Bantayan mo lang. Ray, sige, Ray. Pauli mo na, Ray. Yay, tara. Ryan, ganito panapos na. Iyay, tagalan mo bola dito. Tagalan mo bola. Pick and roll lang panapos, ha. Ryan, pick and roll lang panapos, ha. Tagalan mo pasa. Ayos. Bilisan mo yung pasa. shout out, Malibago. Nasa ko namin walang walang formal game. Last na, last 3. Shooter talaga. Ryan, tagalan mo bola. Huwag muna sa laksakan, ha. Pag maluwag, bitaw. Tapos sundan mo yung bola pag alam mo sasablay. Last na, last na. Dali lang, sandali lang. Sige. Oh, naiwan si Raya. Ay no. Sige, tira mo, tira mo. Nice one. Raya. Tayo. Ayos tayo, ha. Sure ball, ha. Huwag ka magmamadali, ha. Oh. Yayo, kamayo. Kamayo. Nice. Sige. Seryoso muna tayo, Yay. Ay, teka lang, dyan ka. Iyay, ibubulong ko sa'yo. 26,000 yan. Panalo mo. Dahil lang. Ayos na. Nice. Bam, Bam, maraming salamat. Bam, thank you, ha. Shoutout ka muna, Bam, sa live ko, Bam. Salamat, salamat, pare. Malupit si Iyay. Si Ryan. Ang daming dugo, ang daming dugo. Salamat, salamat. Tamig naman, salamat. Thank you. Guys, ay, salamat nga pala kay Kuya Jazz, ha. Jazz, maraming salamat sa pag-imbita mo sa amin, ha. Salamat sa iyo, pare. Thank you. Next time. Thank you, pare, ha. Thank you, ha. Tama ba? Ma'am, late na. Ayos na, guys. Ganun yung mga player. Nakikinig, pinapainggan ka. Lahat, pwede mong gawin. Si Arwin Santos. So, yung mga kasapot, solid. Solid ang laban. Dito na ang tama ng Malibago. Ay, tara. Shoutout ka muna. Tara, pre. Ganun tayo. Dahil lang. Sabihin mo mamaya, no, palayaw namin. Sige. Ang punas ko sa bibig. Ano shoutout natin? Ano palayaw namin? Kumain ng diary. Kumain ng puke. Ay, salamat, ha. Panalo kami, guys. Ang siya kasi Kuya Joe. Ay, shoutout sa inyo, ha. Yay. Salamat. Picture daw sa'yo, Yay, babae. Picture daw sa'yo. Picture. Sige na, picture. Sige na. Shoutout sa inyo, ha. Ray, okay ka na, Ray. Okay ka lang, Ray. Nice one. Aray ko, putang ina. Sige, okay lang yan. Okay lang. Maraming salamat. Laguna, guys. Maraming salamat. Next week, nandito kami.
May mga player tayo ng mga bago, mga matitibay, malulupit. Abangan nyo yung mga player natin na malulupit. Papakitaan namin kayo ng mga magagandang laban. Abangan nyo kami sa barangay nyo. Sobrang dami na namin ngayon, matitibay na player. Para lahat ng mga nakakalaban namin is maganda yung pinapakita namin. Shoutout nga pala kay Iyay. Aya. Ah! Ay, si Iyay, pinagkakaguluhan si Iyay doon, oh. Ay, shoutout lang. Yay. Yan. Salamat po, kuya. Sige lang. Sige na guys. Maraming salamat sa inyo. Bang, pakita bang. Dati mas mano.